Ngantuk banget aku hari ini. Kenapa ya? Habis minum obat jadi ngantuk. Nada, kamu besok 17 Agustus ikut lomba apa? Iya, Jam. Aku besok ikut lomba nyanyi aja. Aku mau ikut lomba makan kerupuk aja. Enak lagi. Ibang ikut lomba kelereng. Kamu Azam ikut lomba apa? Azam mah ikut lomba balap karung aja. Kan seru, pada jatuhan. Gedubrak, gedubrak. Setuju, Sam. Seru, aku suka. Nada sama Azam, siapa itu namanya? Aduh, Sakit ikut nggak ya? Akif ikut lomba dong. Berarti semuanya ikut ya. Oke, kalau gitu. Gimana teman kalau kita latihan dulu sekarang? Semuanya ya, biar besok juara semua. Teman-teman, aku mau latihan makan kerupuk dulu ya. Kan besok mau lomba, biar juara 1. Ya udah Salma, aku juga mau latihan.